Hwɛndo mɛ ná fá, hwɛndo mɛ ná fá, hwɛndo mɛ ná fá, hwɛndo mɛ ná fá ɔ́, nǔwiwa mitɔn e nɔ kɛ nu dó hwɛndo mɛ xó wú ɔ́ wɛ. Asú kpó asi kpó ɔ́, è ɖó ná nɔ mɔ ɖɔ nǔ ɖěbǔ tɛ jijɔ wɛ káká é nyí xó ɖé wɛ ɖo tají nú mɛɖé ɔ́, è nǎ tɛ́nkpɔ́n káká bó ná ba kanmɛ ɖé, bó ná nɔ ɖɔ. Nǔwiwa élɔ́ ɔ́, mi ná nɔ kpɔ́n ɖo gbǎvínǔkpɛ́nnɔ POTV jí hwɛhwɛ. Mi mɛ bǐ ma fɔ́n ganjí a? Xwé mitɔn gbe lo, mɛ bǐ ma ɖo ganjí a? Gan ɔ́ ko lɛ́ xo bɔ mǐ ko lɛ́ wá sɛkplé ɖo nǔwiwa mitɔn ɖě mi nɔ yí wǎn ná ganjí, bɔ é nɔ nyɔ́ nukún mitɔn mɛ ɔ́, Hwɛndo mɛ ná fá sín agbasa. Mi bo kúdó lě yɛ́ hwenu. Nǔwiwa mitɔn égbé tɔn ɖi ɖě mǐ ko ɖɔ gbɔn nú mi wá yi ɖo azǎn 15 ɖíe ɔ́, mǐ ná lɛ́ vɔ́ ɖó nukɔn yiyi ɖo xóta e jí mǐ wa azɔ̌ dó wá yi ɔ́, mǐ ná bló akpáxwé tɔn wegɔ́ ɔ́. Xóta tɛ́ ka nyí xóta énɛ́ ɔ́? Fɔnlín ɖo hwɛndo mɛ. Hǔn mǐ ko kɛ nu dó nǔɖé lɛ́ɛ wú. É ka ɖo mɔ̌ có xó lɛ́ɛ kpo ɖo xóta énɛ́ ɔ́ wú bɔ mǐ ná kɛ nu d'é wú ɖo égbé zán gbe, bó ka ná dó sixú kɛ nu dó xóta énɛ́ wú ɔ́, ɖi ɖě mi ɖésú mi ko tunwun gbɔn ɔ́, é ná nyí nyɛ ɖokpónɔ géé ɖo agba élɔ́ sá ǎ. Lo ɔ́, nǎ yí nɔ e mǐtɔn Ernestine Dayú ɖě nyí Alɔkpésyánsi ɔ́ sín jǒnɔ nú mi. Nɔ e Ernestine, doo nú mi. Doo nú mi. Mi bo kwábɔ ɖo nǔwiwa mitɔn sín agbasá. Oo. É ɔ́, bónú mǐ ma ná hɛn mǐɖée lɛ́ɛ lín ǎ, mǐ ná yi nukɔn ɖo nǔwiwa lɛ́ɛ mɛ. Nɔ e Ernestine, mǐ nɔ wlí nukún dó nǔɖé lɛ́ɛ wú ɖo hwɛndo ɖé lɛ́ɛ mɛ, bó nɔ wlí nukún sín nǔɖé lɛ́ɛ wú ɖo mɛɖé lɛ́ɛ sín gbɛzán mɛ. Mǐ ɖɔ vlavo súnnu wɛ a nyǐ, bɔ hlɔ̌nhlɔ́n ɖo wǔtu towe ganjí bɔ a hɛn a nǎ wlí nǔɖé bó wa. Amɔ̌ ní ɖɔ jé Mawu bló fɛ́nú ɔ́ nú we, bɔ a mɔ azɔ̌ ɖo azɔ̌xwé élɔ́, bó bɛ́, bó nɔ fínɛ́ din ɔ́, a blǒ sun we. Bó lɛ́ gosín fínɛ́, bó lɛ́ yi fí ɖěvo, a nɔ fínɛ́ din ɔ́, sun ɖokpó. A lɛ̌ gosín fínɛ́ bó lɛ́ yi fí ɖěvo bó yi bló sun atɔn, bɔ mɔ̌ jɛ́n hwɛ nɔ ɖo yiyi kpé wɛ gbɔn bɔ azɔ̌ nɔ mlɛ́ tɛn ɖo alɔ towe nu bɔ hwɛ nɔ wa nú xwe ɖokpó jijlɔ́ kpɔ́n ǎ. Un ba ná kanbyɔ́ ɖɔ mɛ énɛ́ ɔ́ din ɔ́, azɔ̌xwé ɖě e nɔ yí ɖe ɔ́ lɛ́ɛ wɛ ma nyɔ́ a? Gbɛ̌ tɔn lɛ́ɛ jɛ́n nylá kún sɔ mɔ̌ a? Alǒ é ɖésúnɔ ɔ́ wú wɛ azɔn mɔ̌hunkɔtɔn ɖe? É ná cɛ nú mi nú kanbyɔ́ ɖě mi kanbyɔ́ ɔ́. Jezu dó nú mi. Amen. Ɖó nǔ énɛ́ ɔ́, é ɖo nǔ gba wɛ égbé din tawun, bɔ è nɔ nyí súnnu, bó ɖó ba ná ɖó kan dó nǔɖé wú bó bló ǎ. Bɔ azǎn tɔn ɔ́, a gosín azɔ̌xwé élɔ́, a lɛ̌ jɛ azɔ̌ ba jí. Ɖó étɛ́ wútu? Fɔnlín mɛtɔn wútu. Nú mǐ kpɔ́n Proverbes 10:26 ɔ́, é ɖɔ vɛ̌ɛn ɖě vɛ́ sin ɔ́, é nɔ wlí aɖǔ nú mɛ. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́ wɛ fɔnlínnɔ nɔ ɖó akpɔ nú gǎn tɔn. Ényí a ɖo gǎn ɖé glɔ́, bó ma ba nǔɖé ná wa ǎ, bɔ sunzán fó hwɛ ka ná yí sunzán fó kwɛ́ ɔ́, akpɔ towe ná ɖó we bɔ é ná ɖó we. Hwenɛ́nu ɔ́, a nǎ mɔ ɖɔ gǎn ɔ́ nylá. Hwenɛ́nu ɔ́, a nǎ mɔ nǔ jɛ do alɔkpa alɔkpa lɛ́ɛ bǐ bó ná ɖɔ: É ka sín gǎn wú ǎ. É ka nyí ɖɔ xó e wlí ɖɔ a ɖe gbɔn tete ɔ́ wɛ ǎ. Fɔnlín towe wɛ ɖe we sín azɔ̌ ɔ́ mɛ. Hǔn gbɔn fí bó ɖo ɖiɖɔ nú súnnu kpó nyɔ̌nu kpó ɖɔ: Mi ɖó kan dó nǔɖé wú glín bó bló, mi wlí bo nǔɖé bó bló, nú sɔ mitɔn ná nyí sɔ ɖagbe. Jezu dó nú mi. É ná cɛ nú mi nɔ e. Mǎ lɛ́ yi akpá ɖěvo xwé. Mǐ ná yi akpá ɖěvo xwé. Égbé din ɔ́, mǐ nɔ wlí nukún d'é wú ɖɔ jɛ mɛ ɖé ɖyɔ̌vǐ jɔwunjɔja ɖyɔ̌vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, ényí ɖɔ súnnu ɖé dɔ̌nkpɛvú yětɔn ɖɔhun ɖé jɛ yě gúdo vlavo, bó ná ɖɔ un yí wǎn nú we, mǐ ná nɔ kpɔ́ bó ná ɖó hwɛndo ayǐ ɔ́, yě nɔ ba mɛ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ bó ná nɔ kpɔ́ xá káká bɔ é ná wá nyɔ́ ǎ. Alǒ ní yě ná bo yí gbe nú mɛ mɔ̌hunkɔtɔn bɔ é ɖo yiyi wɛ kákáká ɖo ali ɔ́ jí ɔ́, yě nɔ tɛ́nkpɔ́n ká bó nɔ ɖó vɔ̌ jɔwunjɔja mɔ̌hunkɔtɔn tɔn. Nǔtɛ́ ka zɔ́n bɔ égbé din ɔ́, mǐ ka nɔ wlí nukún dó nǔ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ wú? É ná cɛ nú mi. Hwɛndo ɖó ayǐ ɔ́, é nyí ayihún sín nǔɖé ǎ. Cóbɔ a nǎ ɖó hwɛndo ayǐ ɔ́, a ɖǒ ná ɖó nǔɖé ɖo alɔ nu bó ná ko ɖo bǐbló wɛ. Égbé ɔ́, a nǎ ko nɔ yi azɔ̌ mɛ. Salaire ɔ́ ma tɛ nyí ɖaxó ɖé ǎ, amɔ̌ é tɛ nyí kléwún ɖé ɔ́, sunzán fó ɔ́, é ɖó ná nɔ jɛ alɔ towe mɛ, cóbɔ a nǎ ɖɔ mì jló ná ɖó hwɛndo ayǐ. Ɖó a ma jínjɔ́n ayǐ ǎ, a si zé mɛ dó akɔn ǎ. Hwɛndo ɖó ayǐ ɔ́, dépense wɛ. Charge mɛ ɖě ɔ́ tɔn zé dó towe jí wɛ, cóbɔ è nǎ lɛ́ wá ɖɔ vǐ sín xó. Hǔn, a ɖǒ ná wlí bo nú nǔɖé kéwún, má nyí mɔ̌ ǎ, a nǎ flú gbɔn tete bó ná gbɔn nyɔ̌nu mɛ káká, bɔ mɛ lɛ́ɛ ná wá tunwun we bó ná ɖɔ mɛ énɛ́ ɔ́ nɔ da asi ǎ, mɛ mɛɖé wá é nɔ yi, mɛɖé wá é nɔ yi. Jɔjɔ́nda súnnu, ma nyí mɔ̌ ó, wlí bo nú nǔɖé bó wa. Azɔ̌ towe é wɛ ná zɔ́n bɔ a nǎ sixú hɛn asi xɔ mɛ. Ɖó étɛ́wútu? Mi sixú nu sin kpowun bó mlɔ́ ayǐ bɔ è nǎ ɖɔ é ké amú ɖo fínɛ́ ɔ́, é vɛ́ wǔ kpɛɖé. Jezu dó nú mi. Á, nyɛ vɛ́ sín éyɛ́ ná ɖu wǎnyíyí nyɔ́ bó nu sin d'é jí bɔ é ná nyɔ́ kpowun wɛ sín, hǔn é nyí mɔ̌ ǎ. Éeǒ, é nyí mɔ̌ ǎ. Kpɛɖé nɔ ná ɖo fínɛ́, kpɛɖé ma ɖo fínɛ́ ǎ, é vɛ́ wǔ. Ɖó étɛ́wútu? Mɛ ɖě ɔ́ tɔ́jú vǐ tɔn káká bɔ é kó su, bɔ é mɔ ɖɔ é yi asúxwé din ɔ́, éeǒ, é kpo ɔ́ kpo nú é kpó asú ɔ́ kpó, bɔ din é ka sɔ́ lɛ́ wá ɖo mɔ̌ nyí wɛ ǎ, bɔ é ná lɛ́ wá nyí agban bó ná lɛ́ wá kpɛn mɛjitɔ́ kpó mɛjinɔ kpó, bɔ hwenu e é ɖo dě ɔ́, é wɛ ná ɖɔ é ké ɖé, un jló ná yí gbadé kpɛɖé, un jló ná yí galí kpɛɖé, un jló ná yí mɔ̌likún kpɛɖé, nǔɖěbǔ ɖo xɔ ɔ́ sá ǎ. Kó, é vɛ́ wǔ sín. Hǔn jɔjɔ́nda súnnu, cóbɔ a nǎ ɖɔ jí ɖé, mǐ ɖo copine abǐ fiancé ɔ́, nǔɖé ní ɖo alɔ towe nu, bónú a nǐ ɖo wiwa wɛ, a nǐ ɖo yiyi wɛ bó ɖo wǎ nú sunzán fó, étɛ́ nyí mɛ ɖěvo kwɛ́ hǔn, ní nɔ gbɔn alɔ towe mɛ, étɛ́ nyí kpɛví ɖé hǔn, ní gbɔn alɔ towe mɛ, có ní a nǐ ɖɔ é ké, mǐ jló ná ɖɔ xó nú mɛ ɖěvo ví. Jezu dó nú mi. Amen. Nɔ e Ernestine, nyɔ̌nu ɖé lɛ́ɛ nɔ ɖe, bɔ Mawu nɔ bló fɛ́nú nú yě, bɔ asú yětɔn vlavo ɔ́, ɖó é kpɔ́n hwɛndo ɔ́ mɛ sín azɔ̌ e ɖo fínɛ́ lɛ́ɛ, vǐ lɛ́ɛ wútu ɔ́, súnnu ɔ́ nɔ ɖɔ é ní ma wa nǔɖé ó, ɖó hwɛndo ɖé lɛ́ɛ nɔ ɖe mɔ̌, bɔ asú lɛ́ɛ nɔ ba ɖɔ asi émítɔn ní nɔ xwé gbe bó wlí bo nú xwé gbe nú émí ɔ́, é nyɔ́ nú émí hú nǔ e ɖo wǔtu tɔn bǐ ɔ́, émí ná wa n'i bɔ é ná jɛ hǔn gbe, lobo jɛ gan gbe. Bɔ vlavo ɔ́, hwɛndo énɛ́ ɔ́, Mawu bló fɛ́nú nú yě bɔ yě ɖó vǐ yětɔn we mɔ̌, bɔ vǐ lɛ́ɛ ko su, bó ko hɛn ɔ́, yě ná nyɔ́ nǔɖé wa ɖo xwé gbe xá mɛjitɔ́ yětɔn lɛ́ɛ. Bɔ é ka nɔ ɖo mɔ̌, bɔ nyɔ̌nu ɔ́ ɖó axi bó nɔ yi ǎ, é ɖó azɔ̌ ɖé mɛ bó nɔ yi ǎ, xwé ɔ́ gbe jɛ́n é ɖe, bɔ vǐ e hɛn é ná gɔ́ alɔ n'i lɛ́ɛ ɔ́, vǐ lɛ́ɛ lɔmɔ̌ lɛ́ ɖo fínɛ́. Cóbɔ papá ka wá xwé gbe gbadanu ɔ́, azɔ̌nɔ lɛ́ɛ è nɔ wa azɔ̌ e nyí xɔmɛ tɔn ɔ́ kpé ǎ, lo wɛ è nɔ ɖo wezun jí gblagblagbla nɛ́ ɔ́, étɛ́ ka nɔ zɔ́n bɔ nǔ nɔ cí mɔ̌, nɔ e Ernestine? É ná cɛ nú mi. Hwenu a mɔ ɖɔ ganmɛ kpo, éeǒ, papá din ɔ́ có é ná wá, é ná xo gan 8 zǎn mɛ. É ná xo gan 10 zǎn mɛ cóbɔ é ná wá, bɔ a nɔ mɔ ɖɔ ganmɛ kpo. Éeǒ, un ná bo tɛ zé nǔ gan 5 mɛ ɔ́, nǎ wa azɔ̌ ce lɛ́ɛ, a blɛ́ hwɛɖée. To e nɔ to mɛɖée, to e nɔ to cóbɔ é nɔ nyí mɔ̌to. A ɖǒ vǐ bɔ é ná gɔ́ alɔ nú we. Vǐ élɔ́ bló lě, a nǎ má azɔ̌ nú vǐ towe lɛ́ɛ. Bló lě, ayǐhɔ́n zǎnzǎn hwɛ ná bló lě, hwɛ ná bló lě, hwɛ ná bló lě. Hwenu a má azɔ̌ nú yě có yě ná yi azɔ̌ mɛ, ɖokpó mɛ ɖokpó kó wa azɔ̌ tɔn cóbó ɖidó azɔ̌ mɛ. Ɖě kpo ɔ́, é kún kplá hwɛ ɖésú. A nǎ bló ɖě kpo ɔ́, gbadanu hwelɛ́kɔ nú è wǎ ɔ́, è nǎ lɛ́ dó alɔ we, bɔ papá ɔ́ wá ná yá wǔ dó alɔ jɛ sin mɛ dó gan mɛ. Ényí ɖɔ hwɛ ɖó vǐ e ná gɔ́ alɔ nú we, bɔ hwɛ ɖésú mɛxó wá ɖo fínɛ́, a ɖo fí ɖěbǔ yi wɛ ǎ, a ɖo axi yi wɛ ǎ, a ɖo azɔ̌mɛ yi wɛ ǎ, bɔ azɔ̌ ɖě kún kplá we ɔ́, é lɛ́ kpo ɖ'é wú nú we hǔn, hwɛ ɖésú wɛ wa hwɛɖée nu nɛ́. É ɖo jijɛ ɖo hwɛndo gěgé mɛ mɔ̌, bɔ è nɔ dó vɛ̌ nú mɛɖée, bó nɔ dó vɛ̌ nú papá bǐ, bó nɔ ɖɔ éeǒ, un ko ji vǐ, vǐ lɛ́ɛ ná bló, vǐ lɛ́ɛ ná bló. É má da vǐ lɛ́ɛ nɛ́. Ɖě wú vǐ lɛ́ɛ kpé ɔ́, yě ná bló. Hwɛ ɖésúnɔ ɖě da asú towe ná wlí bo nú hwɛɖée kéwún bó ná tunwun ɖɔ asú ce sín nǔɖuɖu ɔ́, nyi ɖésú wɛ ná wlí bo ná bó ná bló dó alɔ ce jí bɔ asú ce ná ɖu. Ényí a ɖǒ gbɛ nú vǐ lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ bɔ hwɛ ɖésú má sɔ́ si bló ɖěbǔ ɖ'é mɛ ǎ, papá sín nǔɖuɖu ná gbɔ hwenu. A nǎ si sɔgbe dó ganmɛ ɖo papá gɔ́n ǎ. Papá wɛ zɔ́n bɔ hwɛ ka ɖo fínɛ́. Hǔn ɖěbǔ ɖě ná cí gbɔn, a ɖǒ ná to hwɛɖée, bó ná tunwun ɖɔ gan lě mɛ wá yi lě mɛ ɔ́, azɔ̌ lě wɛ un ɖó bó ná bló bɔ a nǎ yá wǔ wa azɔ̌ towe kéwún. Papá ná wá bɔ hwɛ ná lɛ́ kpo yi wɛ má kpo wǎ wɛ, bɔ din wɛ hwɛ ja nǔ ɖa gbé, din wɛ é ja takín li gbé. É ka ko nɔ xovɛ́ ɖo azɔ̌ mɛ káká bó wá bó ko hlinhanhlínhan wɛ, amlɔgɔ́ bǐ ɖo sisɛ wɛ, é víví ǎ. Nyɔ̌nu lɛ́ɛ mi gbɔ, mi ma wa miɖée nu ó. Éeǒ, mi tɔ́jú papá dó gan tɔn mɛ, nú papá lɔ tɔn ɔ́, é ná flín xwé gbe. Jezu dó nú mi. Ényí ɖɔ hwenu e papá wá jínjɔ́n ayǐ ɔ́ jɛ́n, a fyá yi dě ɔ́, a nɔ fyá yi dě. Hwenɛ́nu wɛ è ɖo dɛ̌n jɛ wɛ kɔ xá ɛ nɛ́ ɔ́, papá lɛ́ kɔ, é hɛn ná ɖɔ mì ní ba nǔɖé ɖu ɖo toxo mɛ có wá xwé gbe. É ka sán ná víví ǎ. Hǔn mǐ ní gbo wǔ dó kan nú mǐɖée lɛ́ɛ, bó wlí bo nú mǐɖée dó hwenu. É nyɔ́, nɔ e Ernestine. Nyɔ̌nu ɖé lɛ́ɛ ɖe bɔ yědɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě kplɔ́n azɔ̌ yětɔn, bó ɖó kúnnuɖewéma yětɔn, bɔ Mawu bló fɛ́nú yě tawun, bɔ asú ɖě yě da ɔ́ yí gbe bó hun azɔ̌waxwé e è nɔ ylɔ́ ɖɔ atelier ɔ́ nú yě, bɔ yě nɔ fɔ́n bó nɔ yi tɔ nǔ ɖe gbe bɔ é tɛ nyí ɖo akpó mɛ ɖěvo tɔn ɔ́, é nɔ byɔ́ alɔ yětɔn mɛ. Amɔ̌, énɛ́ ɔ́ kpé yě ǎ; yě wá zé nu yě ɖésú tɔn, bɔ tagba gbɔn dě, tagba gbɔn dě, bɔ fí e yě nɔ yi wa azɔ̌ ɖe ɔ́, tagba sukpɔ́ káká káká ɖó yě ɖésú sín nu yá dó mɛ ɖěvo xomɛ wú, xó e ma kan mɛ ǎ yi kɛ nu d'é mɛ wú, bó ɖo mɔ̌ káká káká bɔ nǎ gbɔ nǎ gbɔ tɔn ɔ́, hɔn jɛ́n yě gbɔ ɔ́ sú, ɖó tagba ɔ́ sukpɔ́. Wǎ yi ba akwɛ́ bónú hwɛ ɖésú a nǎ nyí hwɛɖée bɔ é ná lɛ́ nyí xó ɔ́, è gbɔ ɔ́ sú hɔn. Nyɔ̌nu mɔ̌hunkɔtɔn din ɔ́, akpá tɛ́ xwé è ka hɛn ná zé mɛ mɔ̌hunkɔtɔn dó? É ná cɛ nú mi. Ényí è ba xó gbɔn dě wɛ ǎ, xó ɔ́ ɖésú ɔ́, ényí ɖo azɔ̌ ɔ́ mɛ ɔ́ ko tunwun azɔ̌ ɔ́ ǎ. Éeǒ, é ko tunwun azɔ̌ ɔ́ ǎ. Ní a tunwun azɔ̌ towe bɔ azɔ̌ towe myá nukún nú we ɔ́, a ma sixú nya xógbe nɛ́. Temps tɛ́ a nǎ mɔ bó ná ɖɔ xó? A sixú mɔ temps ǎ. Égbé din ɔ́, étɛ́ wɛ ɖo to ɔ́ dɔn dó gǔdo wɛ, bó ɖo gbɛtɔ́ te tɔn ɖésú dɔn dó gǔdo wɛ? Ma hwíhwɛ́, bó kplɔ́n nǔ e gǎn mɛtɔn ɖo mɛ xlɛ́ wɛ ganjí ɔ́, cóbó yí kúnnuɖewéma. Bɔ è yí kúnnuɖewéma lo ɔ́, ényí ɖɔ jɛ o couturier a nyǐ, tailleur a nyǐ, mɛ ɔ́ zé avɔ wá, hwɛ ɖésú wɛ ɖɔ 2 semaines, amɔ̌ 2 semaines ɔ́ ciseaux ko byɔ́ nǔ ɔ́ mɛ ǎ. Bɔ mɛ ɔ́ yí suúlu káká káká bɔ sunzán fó. É ná fɔ́n zǐngídi bó ná yí avɔ tɔn. Ényí a ma ɖo mɛ lɛ́ɛ sín azɔ̌ wa wɛ ǎ, tagba ná hán ɖo atelier towe gbeɖé ǎ. Ényí a nyǐ coiffeuse, bɔ a wlí nukún sín nǔ e kplɔ́n wɛ è ɖe ɔ́ wú ǎ, bó mɛjɔmɛ bló wɛ, bɔ súnnu jɛ́n myá nukún nú we, wɛnjijɛ gbɔn vɔ̌nmɛ vɔ̌nmɛ jɛ́n myá nukún nú hwɛ. Hwenu a yí kúnnuɖewéma, nɛ̌ a sixú wa azɔ̌ ganjí gbɔn? Égbé din ɔ́ ɖɔ émí kún mɔ azɔ̌ ó. Nɛ̌ gbɔn a ma mɔ azɔ̌? A tunwun azɔ̌ có ba kpo a? Éeǒ. Hwenu mɛ ɔ́ zé ta tɔn wá jínjɔ́n asá hwɛ tɔn mɛ, hwɛ ba nǔ ɖě bló ɖó ta n'i ɔ́, bɔ mɛ ɔ́ yi ɔ́, mɛ ɔ́ sɔ́ ná lɛ́ wá sɔ wɛ a? Mɛ ɖé mɔ ɔ́, mɛ ɔ́ ná kanbyɔ́: A, mɛ̌ ka wa énɛ́ ɔ́ dó ta nú hwɛ? Fatá tɔn a yi blá a? Azɔ̌kplɔ́nví wɛ blá nú we a? É byɔ́ xwé gbe ɔ́, é ná tún ɖa ɔ́ sín ta, é sɔ́ ná zɛ ali gbɔn fínɛ́ ǎ. Mɛ énɛ́ ɔ́ yí dó we, bɔ mɛ ɖěvo e mɔ ɖa lɛ́ɛ ɖésú ɔ́, yě ɖokpó lě sí zɛ ali gbɔn atelier towe ǎ. A nɔ fínɛ́ káká a nǎ sú hɔn. Mi gbɔ nú mǐ ní hwíhwɛ́ mǐɖée, bó kplɔ́n nǔɖé, bó wlí bo ná glín bó bló nú hwɛndo mǐtɔn lɛ́ɛ ní nɔ fífá mɛ. Hwenu a ɖo nǔ towe ɖé wa wɛ ɔ́, a ɖó nǔɖé sín hudó ɔ́, a nǎ xɔ nǔ towe dó gan tɔn mɛ. Amɔ̌ a ma ɖo nǔɖé wa wɛ ǎ, bɔ papá sín alɔ jɛ́n hwɛ ná kpɔ́n zǐnzán hwemɛ gbada, tagba nɔ hán ɖo hwɛndo mɛ ǎ. Ényí ɖɔ a ɖǒ ta ɖagbe, bɔ papá hun atelier nú we ɔ́, é nyɔ́ ganjí hǔn, mɛ bǐ wɛ kplɔ́n azɔ̌ hǔn, mɛ e ma mɔ ta ɖagbe bó mɔ atelier nɛ́, yě yi xwé gbe bó ɖo azɔ̌ wa wɛ, bɔ alɔ yětɔn nú mɛ sín ɖésú bó fɛ́ wǔ, bɔ xwé gbe jɛ́n yě ɖe bɔ gbɛtɔ́ nɔ tɔ́n gbě yětɔn bó nɔ wá. Étɛ́wútu hwɛ ka hun atelier bɔ gbɛtɔ́ ma nɔ tɔ́n hwɛ gbé bó nɔ wá ǎ, bɔ mɛ ɖé ko wá, zǐngídi jɛ́n mɛ ɔ́ nɔ ɖu, mɛ ɔ́ wá, jlɛ jɛ́n mɛ ɔ́ nɔ ɖɔ? Kan nǔ byɔ́ hwiɖée. Azǎn e a ɖǒ nú mɛ ɔ́, tɛ́nkpɔ́n káká bó wa azɔ̌ tɔn n'i bónú mɛ ɔ́ ní wá bó wá yí azɔ̌ tɔn dó gan mɛ. Sɔ ɔ́ é ná lɛ́ wá. Tɔ n'i bó ní mɛ́ bó xwí sin ɖo kɔ tɔn nú mɛ ɖé mɔ mɛ ɔ́ ní kanbyɔ́. Mɛ e kanbyɔ́, mɛ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ ná wá gɔ̌n towe bó ná zɔ́n azɔ̌ we. A ɖo azɔ̌ mɔ wɛ kɛ́ɖɛ́, a ɖo nukɔn yi wɛ kɛ́ɖɛ́ nɛ́. Hǔn égbé din ɔ́, mǐ ɖo mǐɖée dɔn dó gǔdo wɛ bɔ è hun atelier ɔ́ è nɔ sú ɔ́, ɖó azɔ̌ ma tunwun mɛ tɔn wútu. Ma hwíhwɛ́ mɛɖé bó kpɔ́n nǔ e ɖɔ wɛ gǎn mɛtɔn ɖe, bó kan nǔ byɔ́ gǎn mɛtɔn tlítlí. Élɔ́ étɛ́ é nɔ ná nú è bló lě ɔ́ lo, élɔ́ jɛ élɔ́ jí ɔ́ lo. Bó ɖó mɔjɛmɛ tɔn bó tunwun ɖɔ jɛ gbe ɖokpó ɔ́ nǎ gosín gǎn ɔ́ gɔ́n, bó ná jɛ nyɛ ɖésúnɔ sí, bɔ un jɛ nyɛ ɖésúnɔ sí ɔ́, un ka ná bló bɔ é ná fɛ́ wǔ bó ná mɛ́ sin, bɔ axisinɔ ná mɔ tɛn wá gɔ̌n ce wɔ̌buwɔ́bú tɔn. Hǔn nǔ e ɖo nǔ hɛn gblé wɛ égbé din nɛ́, ma tunwun nǔ ɔ́ bló. Ma tunwun nǔ ɔ́ bló, bɔ wegɔ́ lɔ ɔ́, è nɔ tunwun nǔ ɔ́ bló ǎ cóbɔ nu ɔ́ nɔ te bébébébé, bɔ è nɔ bí dó ɖɛ̌ káká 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 mɛ ɔ́ ná ɖɔ bó ná ɖɔ nǔ jɛ do ná ɖɔ éeǒ, é má nyɔ́ nú we ǎ, sɔ́ avɔ towe zé yi. Un ɖɔ hwi sɔ́ avɔ wá fí ǎ. Hwenu a ɖɔ mɔ̌ ɔ́, mɛ ɔ́ ná lɛ́ wá ǎ. Éeǒ, ɖě un blá gbɔn ɔ́ jɛ́n nɛ́, é jɛ́n nɛ́ un ko blá nú we nɛ́, é jɛ́n nɛ́ un ko blá nú we nɛ́, mɔ̌ jɛ́n un nɔ blá gbɔn. Éeǒ, ɖě mɛ ɔ́ ba ɖɔ hwɛ ní blá ɖa gbɔn nú émí ɔ́, é wɛ hwɛ ɔ́ hwɛ ná blá gbɔn. Ényí ɖɔ hwɛ tɔn hwɛ ná ɖɔ kéré, mɔ̌ jɛ́n un nɔ blá gbɔn, mɔ̌ jɛ́n un nɔ blá gbɔn, éeǒ, ní mɔ̌ jɛ́n hwɛ nɔ blá gbɔn, má jɛ jí nú mɛ ɔ́, mɛ ɔ́ ná ɖɔ xó. Hǔn mǐ ní hwíhwɛ́ mǐɖée. Formation lɛ́ɛ ɖe égbé din tɛnmɛ tɛnmɛ bɔ alɔnuzɔ́watɔ́ lɛ́ɛ nɔ yi formation mɔ̌hunkɔtɔn bó nɔ dó tunwun nǔ, bó nɔ tunwun nǔ. Tɛ́nkpɔ́n bó jɛ formation énɛ́ lɛ́ɛ yí jí, bó mɔ tɛn bó yí client towe lɛ́ɛ, bó mɔ tɛn bó hɛn client towe lɛ́ɛ dó tɛndo ɖokpó mɛ, bónú yě tɛ ɖo fí ɖěbǔ ɔ́, è nǎ nɔ flín we sɛ́ dó. Jezu do nú mi. É ná cɛ nú mi, nɔ Ernestine. Sin ɖě mi yí nú kanbyɔ́ élɔ́ din ɔ́, é víví nú mi tawun ɖó mi gbajɛ mɛ ganjí. Bónú mɛɖé nyí nywɛ́ví ɔ́, é ná nywɛ́, có mɛɖé ka lɛ́ nyí dɛ̌nví ɔ́, é ná dɛn. Ényí ɖɔ un ka nyí nyɔ̌nu ɖo hwɛndo mɛ, bɔ nyɔ̌nu ɖo hwɛndo mɛ, bɔ hwɛndo mɛ wɛ un ɖe bó nyí asi bɔ è da, bɔ un ka nɔ kpé wú gbeɖé, ayǐ vɛ́ kó hɔn lě ɔ́, nyɛ nɔ kpé wú gbeɖé bɔ azɔ̌ e nyí ce ɖo hwɛndo ɔ́ mɛ, bɔ azɔ̌ e kún kplá mì ɔ́, un nɔ wa bó nɔ wa kpé gbeɖé ɖo kéze ɖokpó mɛ ǎ. Ɖě sí jɛ agbo ɖe, ɖě sí ɖo fínɛ́ bɔ nǎ ɖɔ é jɛ sɔ ɔ́ nǎ bló. Bónú ɖɔ é ka ɖo mɔ̌ cí wɛ ɖo hwɛndo ɔ́ mɛ, bɔ ayǐhɔ́n ɔ́, nǔ e nyí towe, azɔ̌ e nyí towe bɔ a nǎ wa ɔ́, a ma gbo wǔ dó kan nú hwiɖée bó wa bɔ é mɛ́ sin ǎ, bɔ a nɔ ɖɔ sɔ ɔ́ nǎ nya nǔ, sɔ ɔ́ nǎ klɔ́ gannú lɛ́ɛ, agbɔ̌ bǐ wɛ kpé nyɛ mɛ. É ɖo mɔ̌ cí wɛ ayǐhɔ́ngbe ayǐhɔ́ngbe ɔ́, étɛ́ mɔ̌ wɛ é ka hɛn ɔ́ é ná ji dó hwɛndo ce mɛ? É ná cɛ nú mi nú kanbyɔ́ ɖě mi kanbyɔ́. Jezu dó nú mi. Amen. Ɖó nǔ énɛ́ ɔ́ ɖo nǔ gbá wɛ ɖo hwɛndo lɛ́ɛ mɛ ɖésú. Proverbes 6:6 ɖɔ nú mǐ ɖɔ: Fɔnlínnɔ, kpɔ́n nǔ dó azǐnzɛn wú, bó nyɔ́ nǔ i. Kpɔ́n nǔ dó azǐnzɛn wú, bó nyɔ́ nǔ i. A ɖo xwé gbe, bɔ azɔ̌ hwɛ tɔn lɛ́ɛ bǐ ɔ́, hwenu jɛ́n nɔ gbɔ. Hwenu a ma nɔ wa ɖo tɔ́ towe kpó nɔ towe kpó gɔ́n ɖ'ayǐ ǎ, a wǎ dě ɔ́, a nǎ hwe d'é wú jɛ́n wɛ sín. Hwenu e ɖɔ yi sɔ́ nǔ lě wá bɔ a nylá nukúnmɛ mì ta kpaɖa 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 bɔ nylɔ́ nukúnmɛ ɔ́, hwenu a jɛ dě ɔ́, a nɔ mɔ ɖɔ zaan ɖé din ɔ́ nǎ bló, zaan ɖé ɔ́ nǎ bló. Éeǒ, hwe kpo ɖo te, hwe kpo ɖo te ká hwe ná yi xɔ dó we. Papá ná wá. Papá wá ɔ́, a ko bló nǔ ɖě kpé ǎ. Ɖě a ɖe ɔ́ jɛ́n a ɖe. Myáwun ɖokpó ɔ́ jɛ́n ɖɔ hwɛ ɖe xwé ɔ́ gbe bɔ é yi ká bó wá. É ná mɔ akpɔ dó wǔtu towe. É ná ɖe dó we. Ɖó ɖě e a yi azɔ̌ mɛ ɔ́, é ɖo nukún ɖó wɛ ɖɔ un jɛ xwé gbe din ɔ́, nǎ dó alɔ jɛ sin bó ɖu nǔ ce bó gɔ́ xo. Un kpɔ́n télé ce kpɛɖé ɔ́, nyɛ kpó asi ce kpó mǐ ná ɖó alisá yɛ́ ɖé bɔ nǎ yi mlɔ́ ayǐ. É wá é sɔ́ wá mɔ hwɛ ɖo akpá tɔn ǎ. Din ɔ́ hwɛ yɛ bó dɛn jɛ soo. Mɛ e kɔn sin dó wǔ ná ɖɔhun. Bɔ káká hwɛ ná bló kpé ɔ́, amlɔ ko yí papá, bɔ xú a wǎ xúxú i, bɔ é fɔ́n, é sɔ́ sixú ɖu nǔ nabí ɖé ǎ. É dó alɔ jí, adɔ tɔn sú, bɔ é yi dɔ́ amlɔ mɔ̌. Bɔ a ba ɖɔ ní jɛ awǎ dó émí wú a? A ba ɖɔ ní hun xomɛ dó émí wú a? A ɖɔ ní ná nǔ émí, nɛ̌ ná ná nǔ we gbɔn? Hwɛ ko tɔ́jú i ganjí a? Tɔ́ a tɔ́jú i ganjí bɔ xomɛ ná hun i, bɔ é tɔ́n ɔ́, é ná flín xwé gbe dó gan mɛ bó ná wá. É wá xwé gbe ɔ́, bɔ a ɖɔ mì ɖo nǔ lě ba wɛ ɔ́, é ma tɛ ɖó ǎ, é hɛn ná ɖó azǎn nú ma ɖɔ nɔ te kpɔ́n mì jɛ hwelɛ́nu nú má ná we. Lě e é nɔ nyí gbɔn ɔ́ nɛ́. Nyɔ̌nu, kpɔ́n nǔ dó azǐnzɛn wú, mɔ̌ wɛ Bíblu ɖɔ nɛ́. Kpɔ́n nǔ dó azǐnzɛn wú bó dó nyɔ́ nǔ i. Súnnu, kpɔ́n nǔ dó azǐnzɛn wú bó dó nyɔ́ nǔ i. Mǐ mɛ gbɛtɔ́ lɛ́ɛ bǐ mǐ ní kpɔ́n nǔ dó azǐnzɛn wú bó dó nyɔ́ nǔ i, bó ná tunwun ɖɔ jɛ kpé ɖé azɔ̌ gan ɖé mɛ wɛ ɖó, bɔ è ɖǒ ná wa azɔ̌ mɛtɔn. Jezu dó nú mi. É ná cɛ nú mi, ɖó mi ná sin nú kanbyɔ́ bɔ é víví nú mi tawun. Nyɔ̌nu ɖo hwɛndo mɛ ɔ́, azɔ̌ e a ɖǒ ná wa ɔ́, nǔ ɖó hwenu wɛ é nyí bó ɖó gan mɛ, bɔ a nǎ yá wǔ hwlɛ́n dó bó wa azɔ̌ towe lɛ́ɛ sín. A wa azɔ̌ towe kpé ɔ́, a nǎ gbɔjɛ́ ɔ́, a nǎ gbɔjɛ́ towe bó ná vo fɛɛ, bɔ papá wá ɔ́, é ba we dó nǔɖé wú ɔ́, é ná mɔ we ɖo nǔ ɔ́ kɔn, bɔ xomɛ ná hun i, é tɔ́n ɔ́, é ná hwlɛ́n dó bó ná wá xwé gbe dó gan mɛ, ɖó é ná tunwun ɖɔ jɛxámi émítɔn ko ɖo te kpɔ́n émí, bɔ émí wá din ɔ́, émí hɛn ɔ́, émí kpó kpó ná bló lě, è nǎ bló lě ɖó kpɔ́, bɔ ayixa tɔn ná jɛ mɛ. Nɔ e Ernestine, ényí ɖɔ jɛ mɛɖé mɛjitɔ́ é nyí ɖɔ è ji vǐ ɔ́, bɔ a nyí mɛjitɔ́ bó ji vǐ towe ɔ́, è nɔ mɔ ɖɔ má zán kwɛ́ dó vǐ ce lɛ́ɛ wú, è nɔ hlɔ́n xú, bó nɔ wa nǔ, nǔ e ɖo mɛ sí ɔ́ bǐ ɔ́, è nɔ zán bó nɔ mɔ ɖɔ vǐ élɔ́ ɔ́ ní yi azɔ̌ mɛ bó kplɔ́n nǔɖé, bó wá nyí nǔɖé nú mì sɔ, bónú kpikpo ce mɛ ɔ́ ná ɖu. Ényí ɖɔ é ka wá ɖo mɔ̌ bɔ mɛjitɔ́ ɔ́, azɔ̌ e nyí étɔn é wa bǐ sésé dó hwɛ vǐ ɔ́ wú, bɔ a ka su din bɔ mɛjitɔ́ ɔ́ ma ka sɔ́ ɖo kúnsínsɛ́n e ba é ɖe bó dó zán kwɛ́ dó wǔtu towe hwenɛ́nu ɔ́ ɖu wɛ ǎ, nɛ̌ mɔ̌ wɛ é ka ná cí gbɔn nú mɛjitɔ́, mɛjinɔ hwenɛ́nu? É ná cɛ nú mi nú kanbyɔ́. Mɛ ɔ́ AVC kɛ́ɖɛ́ ɖe a? Tension nɛ́ mɔ a ɖe nɛ́ hǔn. Mɛjitɔ́ mɛjinɔ nɔ ma kpɔ wɛ sín. Hwenu e zán kwɛ́ dó hwɛ wú káká bó mɔ ɖɔ jɛ ké o, zaan ɖé din é ná nyɔ́ n'i. Asú ce nɔ ɖɔ xó ɖokpó. É ɖɔ nǔ ɖe émí lɛ́ɛ nɔ ba ɔ́, ní vɛ́ nyɔ́ nú vǐ lɛ́ɛ. È má tɛ ná émí ǎ, ní é tɛ vɛ́ nyɔ́ nú yě kpowun bɔ é yi yɛ bó ɖo wǐwá wɛ, é ko dó wi émí lɛ́ɛ jí xóxó. Mɛ lě sín vǐ lɛ́ɛ ɖíe. Mɛ lě sín vǐ lɛ́ɛ ɖíe. Wi wɛ nyí bó ɖo émí jí. Ényí a zán kwɛ́ dó nǔɖé mɛ lě, bɔ a mɔ nǔ ɔ́, bɔ nǔ ɔ́ má sa ná nǔɖé ǎ, parent gěgé kú dó énɛ́ ɔ́ wútu. Mɛ gěgé lin nǔ kpɔ́n káká bó bɛ́ tension. Mɛ gěgé lin nǔ kpɔ́n káká bɔ zǎn xo mɛ é jɛ ayǐ sín lit jí hǔn, bó kú awa bó kú afɔ sín mɛ. AVC nɛ́ a mi mɔ ɛ bɔ é yi yɛ lagalaga nɛ́ a? Linkpɔ́n kɛ́ɖɛ́ nɛ́ hǔn. Linkpɔ́n kɛ́ɖɛ́ nɛ́. Gbɔ má ɖɔ nú jeune ce lɛ́ɛ ɖɔ nú a ná ɖó kúnnuɖewéma ɖěbǔ, ɖěbǔ wɛ un ɖɔ mɛ, bɔ a ma tɛ mɔ kúnnuɖewéma ɔ́ sín azɔ̌ ǎ, tɛ́nkpɔ́n bó ba azɔ̌ ɖěvo bó ɖo wiwa wɛ. Nú mɛjitɔ́ mɛjinɔ lɛ́ɛ sín ayi ní jɛ ayǐ, a tɔ́n sín xwé gbe lě bó yi azɔ̌ mɛ lě bó wá lě. Ényí ayi ma tɛ hɛn nǔɖé wá ǎ, é nɔ víví nú vǐtɔ́ kpó vǐnɔ kpó káká. É nɔ mɔ ɖɔ vǐ ce yi azɔ̌ mɛ. Vǐ ce ɔ́, é yi azɔ̌ mɛ. Amɔ̌, hwɛ kplɔ́n nǔ káká bɔ hwɛ sɔ́ yi fí ɖé ǎ, bɔ zǎnzǎn ataklú wɛ. Mama, mama, un já xɔ mɔ̌likún anyi. Hwemɛ ɔ́, hwɛ ko lɛ́ ɖo wɔ̌ hwlɛ́n xá yɔkpɔ́vú wínníwínní lɛ́ɛ wɛ. Mɔ̌likún fyɔ́fyɔ́ zɛ́n ɖé hwlɛ́n xá nɔví towe lɛ́ɛ wɛ. Bɔ hwɛ jɛ dě ɔ́, nɔví towe lɛ́ɛ jɛ dě, hwi lɛ́ɛ nɔ jɛ dě, nǔ e è gbɛ̌ bó ka zán kwɛ́ dó hwɛ wú ɔ́ nɛ́. Éeǒ, mi gbɔ nú vǐnɔ kpó vǐtɔ́ kpó ɔ́, yě ní ayixa yětɔn ní fá. Ayixa yětɔn ní jɛ mɛ. Nú ayixa yětɔn ná jɛ mɛ ɔ́, fofó hwɛ wɛ ná zɔ́n, dadá hwɛ wɛ ná zɔ́n. Ɖó hwenu a ɖǒ kan dó nǔɖé wú bó ɖo yiyi wɛ, nú nǔɖé má tɛ tíntɔ́n sín mɛ wɛ égbé ǎ, wlǐbo ná sɔ́ nǔ ná tɔ́n sín mɛ. Nǔ ná tɔ́n sín mɛ jɛ́n wɛ. Ma ɖó nukún ɖaxó ɖo ta wú bó ɖɔ yi kéɖé, éeǒ, azɔ̌ ɖě mɛ nǎ mɔ bɔ nǎ ɖu 500 000 par mois, éeǒ, ma ba énɛ́ ɔ́ hwɛ̌ ó. Ba azɔ̌ kpɛví ɖě ɖo do kɔ fí ɔ́ bó ɖo yiyi wɛ bó ɖo wǎ wɛ. A yi bó wá kpɔ́n nɔ towe kpɔ́n tɔ́ towe bó kpɔ́n lě e è nǎ jɛ awǎ dó wǔtu towe gbɔn ɔ́, kpɔ́n lě e è nǎ yí we gbɔn ɔ́, kpɔ́n lě e è nǎ ko nǔ xá we gbɔn ɔ́. Ɖěe a xwlɛ́ we bó dǐndán lagalaga bó nyí charge nú yě ɔ́, é zé ɖó akpɔmɔ dó wǔtu bó zunzun we wɛ. Jezu do nú mi. É ná cɛ nú mi. Nɔ e Ernestine, ényí ɖɔ vlavo ɔ́, un kplɔ́n azɔ̌ ɖé. Par exemple, din ɔ́, un yi lycée mɔ̌ din bɔ glezɔ́ wɛ un kplɔ́n, alǒ ɖěe è nǎ bló gbɔn bó ná nyí kanlin lɛ́ɛ vétérinaire sín akpáxwé wɛ un ɖe mɔ̌, bɔ vlavo un mɔ azɔ̌ ɖo fínɛ́, bɔ azɔ̌ ɖě un mɔ ɖo fínɛ́ ɔ́, bɔ è yǐ mì dó fínɛ́ ɔ́, káká un yi azɔ̌ mɛ ɖo gan 8 mɛ zǎnzǎn ɔ́, káká ná xo gan 3 ɔ́ ko tɔ́n. Ɖó azɔ̌ sukpɔ́ ɖé nɔ ɖe ǎ, bóyá vlavo azɔ̌ e gbé un yi ɔ́ zǎnzǎn wɛ nɔ yá wǔ wa azɔ̌ sín bó nɔ gbɔjɛ́. Un ka hɛn ɔ́, ɖi súnnu ɖɔhun ɔ́, bó ba ná nyí nǔɖé, bó ba ná ɖó nǔ ayǐ ɔ́, un nyɔ́ nǎ lɛ́ vɔ́ ba azɔ̌ kléwún ɖěvo, bɔ un gosín dɔ̌n ɖo gan 3 mɛ ɔ́, nǎ lɛ́ vɔ́ yi dě ɖo gan 3 mɛ, bó ná xo ganxixo 2 tɔn ɖé kléwún, cóbó lɛ́ kɔ wá xwé gbe gbadanu ǎ cé? Bǐ, a nǎ xo mɔ̌ bǐ. Súnnu ɖě yí wǎn nú azɔ̌, bó yí wǎn nú éɖée, bó ɖó winnyá, mɔ̌ mǐ ná ɖɔ nɛ́, súnnu e ɖó winnyá, bó yí wǎn nú éɖée, bó yí wǎn nú azɔ̌ ɔ́, amɔ̌ ɖɔ nú é tɛ ɖo azɔ̌ mɛ bɔ azɔ̌ ɔ́ nɔ yá wǔ tɔ́n ɔ́, amɔ̌ é ná lɛ́ ba jǒko ɖé kléwún ɖé bó ná lɛ́ xo gɔ́ ná. É yí wǎn nú azɔ̌ nɛ́, é ɖi fɔnlín ǎ. É yí wǎn nú azɔ̌, akpakpa nɔ zé e nú azɔ̌. Súnnu mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ nyɔ́, adǎn ma cí o nú mi. É ná cɛ nú mi, bɔ un vɛ mɛ e kpo lɛ́ɛ ɖɔ ɛɛn, yě ní bló mɔ̌. A tɛ yi azɔ̌ mɛ káká gan 2, gan 3, 5 ɔ́, a lɛ́ mɔ jɔ̌bu klé ɖé ganxixo 2 tɔn ɖé ɔ́, a hɛn a nǎ ɖa énɛ́ ɔ́ kléwún bó yí kwɛ́ énɛ́ ɔ́ dó gǒ mɛ. Bɔ énɛ́ ɔ́, é ná lɛ́ sú do ɖé nú we. Nyɛ tunwun mɛ lɛ́ɛ, bɔ yě ɖo azɔ̌ mɛ có ɔ́, yě tɔ́n ɔ́, yě nɔ lɛ́ yi kun zěmijan yětɔn kpɛɖé bó nɔ cyán 9, 9 kléwún ɖé cóbó nɔ yi xwé gbe. Yě ná mɔ zǎnzǎn kwɛ́ vǐ lɛ́ɛ tɔn. Bǐ. Bléwún. Yě ná mɔ zǎnzǎn kwɛ́. É ná lɛ́ ná xi kwɛ́ ɖé mɛ bǐ. É ná ná xi kwɛ́ bɔ é ɖo sunzán fó kwɛ́ tɔn ɔ́ ná lɛ́ gbɔjɛ́ n'i bɔ é ná zé bó ná dó ná gbɛ̌ ná bó ná dó nyi éɖée. Ɖě é nɔ nyí gbɔn ɔ́ nɛ́, amɔ̌ hwɛ ko mɔ ɖɔ jɛ ké un tɔ́n 15 heures, éeǒ, nǎ yi xwé gbe bó yi gbɔjɛ́. A gbigbɔjɛ́ mɔ̌ nǎ gbɔjɛ́ ɖo wǔtu towe. Kabǐ é ná gbɔn belote xɔsá dɔ̌n. Ná da asi pá kpɛɖé có wá xwé gbe gbadanu. Bɔ kwɛ́ kpɛ e mɔ é ná yi fúnfún dó dɔ̌n, bó ná zɔn alɔvɔ́ bó wá, akpovɔ́ bó wá xwé gbe, bónú è kanbyɔ́ é ɖɔ a blǒ kpɛɖé a ná fíin, mì bló kpɛɖé, é ka hɛn nǔɖé wá a? Bɔ sɔ a hɛn nǔɖé wá a? Azǎn tɔn gbe a hɛn nǔɖé wá a? Sunzán fó ǎ, sunzán fó kwɛ́ lɛ́ mɔ kwɛ́ ǎ, ɖó kwɛ́ ɔ́ bǐ ko xo belote. Éeǒ, papa, dǎ yi xomɛ, bó tunwun ɖɔ vǐ lɛ́ɛ ɖo fínɛ́, bɔ azɔ̌mɛ kwɛ́ ɖo fínɛ́ bɔ a nǎ sú, zǎnzǎn kwɛ́ ɖo fínɛ́ bɔ a nǎ ná, axi kwɛ́ ɖo fínɛ́ bɔ a nǎ ná. Ɖě a ko zé hwɛndo ɖ'ayǐ ɔ́, charge ɔ́ ɖě ko jɛ ɖě jí, é sɔ́ nyí hwi ɖokpónɔ ǎ. Hǔn nú ɖɔ yě charge ɖě ɖo jǐ towe lɛ́ɛ ɔ́, a nǎ si tɛ́nkpɔ́n bó ná bló bǐ bɔ é ná jɛ hǔngbé bó jɛ gangbé ɔ́, a ɖǒ hudó ná bí dó azɔ̌ wú kéwún bó ná wa azɔ̌. Jezu do nú mi. É ná cɛ nú mi. Din ɔ́, mi tínmɛ nǔ sukpɔ́ sukpɔ́ nú mǐ, nɔ e Ernestine. Ɖo hwɛndo mɛ ɔ́, nɛ̌ mɔ̌ wɛ? Élɔ́ din ɔ́, nǔkplɔ́nmɛ ba sín mi gɔ́n wɛ un ɖe, bónú mǐ ná dó gɔ́ alɔ nú nɔví mǐtɔn, dadá mǐtɔn e ko ɖo hwɛndo mɛ lɛ́ɛ. Nɛ̌ mɔ̌ wɛ? Ɖó nyɛ ɔ́, vlavo ní un fɔ́n bɔ un dó gǎn káká ɖɔ nǎ bló káká bó ná yá wǔ wa azɔ̌ ce lɛ́ɛ ɔ́, un nɔ kpé wú ǎ. Un tɛ tɛ́nkpɔ́n gbɔn ɖěbǔ káká káká nɔ wá kpé có zǎn nɔ kú ǎ. Mi ná kɛnklɛ́n bó ná gɔ́ alɔ nú mì kpɛɖé ɖo nǔnywɛ́námɛ mɛ. Nɛ̌ mɔ̌ wɛ ɖi nyɔ̌nu ɖɔhun ɖo hwɛndo mɛ, bɔ un fɔ́n lě din ɔ́, nǎ jɛ azɔ̌ lɛ́ɛ jí gbɔn, bó ná tɛ́nkpɔ́n káká bɔ azɔ̌ e nyí azɔ̌ xɔmɛ tɔn ɔ́, nǎ wa bǐ? Ényí ɖɔ vlavo axi un tɛ nɔ yi ɔ́, è tɛ ná mɔ nǔ jɛ dǒ mɔ̌hunkɔtɔn ɖo wǔtu ce ǎ. Alǒ azɔ̌ mɛ wɛ un nɔ fɔ́n bó nɔ yi ɔ́, è nǎ mɔ nǔ jɛ dǒ mɔ̌hunkɔtɔn ɖo wǔtu ce ǎ. Nǎ ɖo azɔ̌ ce mɛ yi wɛ có ɔ́, xɔmɛ, xɔsá, bónú è lɛ̌ byɔ́ xɔsá ɔ́, fí bǐ ná lɛ́ vɔ́ ɖo propre. Nɛ̌ mɔ̌ wɛ è ka sixú bló gbɔn, nɔ e Ernestine? Mi gɔ́ alɔ nú mǐ. Jezu dó nú mi. Amen. Nǔ bǐ ɔ́, to è nɔ to, bɔ a ɖǒ ná to hwenu towe ɖokpó ɖokpó ɖo kéze ɔ́ mɛ. Zǎnzǎn ɔ́, a ko tunwun. Vlavo nú a ɖǒ domestique abǐ a ɖǒ vǐ ɖo mɛ gɔ́n ɖo fínɛ́ ɔ́, a ko tunwun ɖɔ éeǒ, a ko má azɔ̌ nú vǐ ɖo mɛ gɔ́n bó tunwun ɖɔ élɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, é ná bló sín mɛ nú mì, bɔ élɔ́ nyɛ ná bló, ɖětɛ́ wɛ hwɛ ná bló din? Vlavo hwɛ kpó papá kpó sín xɔ ɖo vo. Vǐ ɖo mɛ gɔ́n abǐ domestique ná za papá sín xɔ mɛ ǎ. É wɛ ná tɛ́ lit nú papá ǎ. Éeǒ, é wɛ ná ɖa nǔɖuɖu nú papá ǎ. É wɛ ná servir papá ǎ. Éeǒ. Mɛɖé lɛ́ɛ nɔ ɖe bó nɔ ɖo mɛ gɔ́n, bɔ azɔ̌ nɔ myá nukún ɖě ká bɔ yě nɔ jló ná byɔ́ mamá sín azɔ̌ mɛ. Hwɛ ná nɔ wunzɛn bó ná gbɛ́, bó ná ɖɔ éeǒ, azɔ̌ lě wɛ nyí towe, azɔ̌ towe ma wá dě ó. Par exemple, domestique ɖě un ɖó ɔ́ nyí mɛxó kpɛɖé, bɔ é nɔ ba ná bló nǔ bǐ bó ná nyɔ́ nú mì. É nɔ ba ná bló nǔ bǐ bó ná nyɔ́ nú mì. Káká a nǎ fɔ́n bó ná tɔ́n sín xɔ mɛ lě ɔ́, é ko zé akíza bó ko jɛ xɔ ɔ́ mɛ za jí. Có a nǎ fɔ́n ɔ́, é ko xo kókó papá tɔn lɛ́ɛ, bó nɔ á, nǎwe élɔ́, éeǒ, a ma dɛ nú mì nɛ́, nyɛ ɖésú wɛ da nǔ ce, hǔn énɛ́ ɔ́ nyɛ wɛ ná bló. Un ka ɖo mɛxó kpɔ́n n'i wɛ, nǔ ɔ́ yi jí jɛ́n ɖe bɔ un ɖɔ, nɛ̌ un ka ɖɔ, un ka ba ná ván nukún d'é ǎ, ɖó un mɔ ɖɔ mɛxó wɛ. É wá hú gǎn mì gbe ɖokpó bɔ un wá ván nukún d'é. Un sú xló ta n'i, bó ɖɔ éeǒ, un sɔ́ ba mɔ̌ ǎ. Nyɛ ɖésú un fɔ́n ɔ́, un tɛ fɔ́n gan ɖěbǔ mɛ ɔ́, nǎ ɖa nǔ nú asú ce. Ní kókó e ná nu ɔ́, nyɛ ɖésú wɛ ná bló kókó ɔ́. Xɔ e mɛ un dɔ́ fɔ́n, nyɛ ɖésú wɛ ná za. Ma sɔ́ yɛ gbeɖé bó bló mɔ̌ nú mì ó. Bɔ un ɖɔ mɔ̌ ɖó ɖě un ɖo nǔ ɔ́ gbɛ́ n'i wɛ ɔ́, é ɖo sise wɛ ǎ. Tɔ́ mǐtɔn wá jɛ xomɛsin jí, bó ɖɔ a, nɛ̌ gbɔn bɔ có mǐ ná fɔ́n ɔ́, é nɔ bló kókó ce ɖ'ayǐ? Bɔ un ɖɔ un ka ɖɔ n'i káká é má sise wɛ nɛ́. É ka nyí mɛxó, un ka tunwun ɖě nǎ ván nukún d'é gbɔn ɔ́ ǎ. Un wá zé tamɛ nyi gbě, un ɖo obligé bó wá ván nukún d'é bɔ é wá jó dó. Bɔ nyɛ ɖésú nɔ bló nǔ ce. Nú a tɛ wá yi ɖó vǐ ɖo mɛ gɔ́n mɔ̌hunkɔtɔn abǐ a ɖǒ domestique mɔ̌hunkɔtɔn bɔ é nɔ ba ná bló nǔ bǐ ɔ́, hwɛ ɖésú wɛ ná zé nukúnvíván bó ná ná ɛ dógbó, bó ná ɖɔ éeǒ, azɔ̌ towe ɔ́, é ɖó dógbó. Un nyí azɔ̌mɛyitɔ́, có nǎ gosín xwé gbe ɔ́, xɔ e mɛ nyɛ kpó asú ce kpó dɔ́ kpɔ́, nǎ za xɔ ce mɛ. Nǎ súnsún nǔ ce lɛ́ɛ. Ényí vǐ ɖo mɛ gɔ́n wɛ un ɖó ɔ́, un tunwun ɖɔ é ná klɔ́ gannú. Éeǒ, có nǎ wá ɔ́, li takín ɖ'ayǐ nú mì, li timáti ɖ'ayǐ nú mì. Có nǎ wá, éeǒ, xɔ nǔ lě ɖ'ayǐ, nyɛ ɖésú un jǎwe ɔ́, éeǒ, nǔ lě ɖě hwedó ɔ́, nyɛ ɖésú nǎ xɔ wá. Un gosín azɔ̌ mɛ ɔ́, nǎ cyán xó xá mɛɖé ǎ, ɖó mɛkannu wɛ un ɖe. Un ɖo nyɛɖée sí ǎ. Asúxwé wɛ un ɖe. Nyɔ̌nu ɖo asúxwé ɖo jlokoko mɔ̌, bó ná dó gbɛ̌ gbɔn aɖisí amyɔ ǎ. Éeǒ, nǎ hwlɛ́n dó xwé gbe. Ɖó un mɔ ɖɔ sín zǎnzǎn ɖokpó wɛ un gosín xwé gbe. Ɖěe un wá xwé gbe ɔ́, azɔ̌ e kúnkplá mì ɔ́, bó nyí nǔɖuɖu asú ce tɔn, nǎ yá wǔ kpé nukún d'é wú. É kpo sɔ có asú ce ná gosín xwé gbe ɔ́, nǔ e é jló ná dó ɔ́, un ko tunwun. Pápa, étɛ́ a jló ná dó? Ényí ɖɔ nǔ ɔ́ mɔ ɖɔ é wló wɛ ɔ́, couturier lɛ́ɛ tɛ zé kpɔ́nwun 8, kpɔ́nwun 12 n'i, yě nɔ repasser complet nú mɛ. Nú un ma ɖó fer vlavo ǎ nɛ́. Nú un ka lɛ́ ɖó fer ɔ́, nǎ nɔ nǔ ce jí bó repasser bǐ, bó zé dó kan jí n'i. Nǎ zé ɖó cintre kɔ n'i, bɔ zǎnzǎn ɔ́, é ná mɔ awu jlɔ́jlɔ́ bó dó. É ná dó awu bó ná tɔ́n jɛ hɔnto bɔ è nǎ kanbyɔ́ ɖɔ jí ɖé: Xwé ɖětɛ́ gbe éyɛ́ ka gosín? Mɛ̌ sín asú nɛ́? È nǎ kan mɔ̌ byɔ́ ǎ. Awu tɔn ná mɛ́ ɖo kɔ tɔn. Hwenu a to nǔ towe lɛ́ɛ bǐ vɛ̌ yi ɔ́, ayǐ ná hɔ́n bɔ nǔɖé ná wá fyán we ǎ. A nyǐ axiyitɔ́, a ɖǒ hudó domestique ɖé bɔ é ná gɔ́ alɔ nú we bɔ a mɔ tɛn sɔgbe xá papá. Ɖó a sixú yi axi bó wá, bó ná sixú bló nǔ lɛ́ɛ bǐ, bɔ ganmɛ ma ná yi dó we ǎ. Au moins ɖadónú wɛ ko li ɖ'ayǐ nú we. Ɖě a wǎ, a flɔ́ myɔ azɔn ɖokpó, a jɛ adogble kɔn. A bló nǔɖuɖu towe ɖ'ayǐ ɔ́, mi ná dó alɔ ká mɛ bó ɖu nǔ dó kpɔ́. Bɔ a nǎ lɛ wǔ, mi ná jínjɔ́n ayǐ, mi ná ɖó alisá. Mi ná ɖɔ xó víví. Mi ná ɖɔ xó dó miɖée sín gbe mɛ. Égbé hwɛ ɖésú a nǎ créer débat ɖé bɔ mi ná nɔ kɔn bó ná já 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 cóbó yi mlɔ́ ayǐ. Mi ma zɔn wǔɖéwúɖé bó yi mlɔ́ ayǐ ó. Mi ma nɔ kɛn mɛ bó yi mlɔ́ ayǐ ó. Mi tɛ́nkpɔ́n bó dó nǔkíko nú miɖée cóbó yi mlɔ́ ayǐ. Amɔ̌ a nyǐ axiyitɔ́, bɔ hwɛhwɛ ɖó gbɛ nú axiyiyi. Éeǒ, nyɛ ɔ́ nyɛ nɔ mɔ temps ǎ. Nyɛ ka mɔ temps súnnu ɖé tɔn ǎ. Ná ó mɔ ajɔ̌tɔ́. Bɔ hwɛ ná wa ajɔ̌ bɔ mɛɖé to ɔ́ bǐ ná ɖu nǔ. Bɔ hwɛ jɛ́n nyí ajɔ̌tɔ́ gán lɔ kɛn kloklo ká bɔ hwɛ sɔ́ flín xwé gbe ǎ. Éeǒ, gbɔ má ɖɔ nú we, ná ma xwé gbe flín wɛ ǎ. Mɛ ɖěvo ná wá flín dó tɛn towe mɛ. Un ka ba ɖɔ ní nyí mɔ̌ nú we ǎ. É wɛ zɔ́n bɔ mǐ zé kplɔ́n lěhunkɔtɔn ɔ́ ɖ'ayǐ, bó ná mɔ tɛn ɖe mi dó ali jí ɖɔ azɔ̌ e kún kplá papá ɔ́, mamá wɛ ná bló énɛ́ ɔ́. É nyí vǐɖomɛgɔ́n wɛ ná bló ǎ. É nyí domestique wɛ ná bló ǎ. Domestique azɔ̌ tɔn ɔ́, é ɖó dogbó ɖo xɔ ɔ́ sá. Má yi ɖo adingban xó gbé mɛ káká bó wɔn jɛ asú towe wú ɖo xwé gbe ó. Má yi ɖo adingban xó gbé mɛ, bɔ ayǐhɔ́n ɔ́, mi jínjɔ́n atín sá, hwevɔ́ wá, mi nɔ sɛ kpɛɖé. Hwevɔ́ wá, mi nɔ sɛ kpɛɖé. Hwevɔ́ wá, mi nɔ sɛ kpɛɖé. Bɔ hwenu papá wá, hwenɛ́nu wɛ hwɛ ja papá sɛn gbé ɔ́ nɛ́, a ko gbɔ faute xóxó. Papá sinsɛn towe ɔ́ xó ko ɖ'é wú. A nǎ sixú sɛn papá mɔ̌ bɔ é ná sɔgbe ǎ. Éeǒ, un ɖɔ nɔ lɛ́ɛ ɖɔ nú mi, nyɔ̌nu ɖo asúxwé nɔ dó gbɛ̌ ǎ. A ɖó gbɛ̌ bó ná dó ǎ. Ényí a ɖo gbɛ̌ dó wɛ ɔ́, a nǎ sixú sɔgbe ɖo asú towe sín akpáxwé gbeɖé ǎ. Ɖó hwenu mi wá bó kplé lě, bɔ mi ɖɔ xó bó ɖɔ élɔ́, élɔ́ fó ɔ́ mi nɔ ɖɔ élɔ́, élɔ́ fó mi nɔ ɖɔ élɔ́, ganmɛ ɔ́ yiyi wɛ é ɖe, ganmɛ ɔ́ te kpɔ́n we ǎ. A ka sixú zé alɔví towe bó ɖó te montre ɔ́ ɖɔ ní nɔ te fínɛ́ bónú ɖɔ mi ko ɖɔ xó kpé ɔ́, énɛ́ ná jɛ lɛ̌lɛ́ jí bɔ mi ná yi wa xwégbézɔ́ émítɔn. Éeǒ, a sixú bló mɔ̌ ǎ. Hǔn é ɖo mɔ̌ hǔn, a ɖǒ ná to hwɛɖée. Nyɔ̌nu ɖo asúxwé, é nɔ dó gbɛ̌ ǎ. Nǎ dogbó gbɛ̌dídó towe, bó mɔ tɛn kpé nukún xɔ towe sá. Nú casserole ma dó kú abɔ nú mɛ ɖo salon ó. Nú ɖɔ gobelet papá tɔn, vǐ lɛ́ɛ ma ko fyɔ́n amisin bó ko zé nu sin ná bɔ amisin bǐ ó sá dó bónú papá bó ɖɔ bó byɔ́ sin kpo ɔ́, è sɔ́ ní mɔ̌ kpo bó ná ní nu sin, bɔ bǐ ó mumú hwɛ́n vɛɛn ó. Éeǒ. Papá sín gobelet ɔ́ ní nɔ vo. Nǔɖuká tɔn ní nɔ vo. Acíví tɔn ní nɔ vo. Singannú tɔn ní nɔ vo, bɔ vǐ lɛ́ɛ bǐ ná tunwun ɖɔ jí ɖé, élɔ́ ɔ́ papá tɔn wɛ, alɔ nɔ jɛ wú ǎ, bɔ mamá wɛ nɔ zé énɛ́ ɔ́ bó nɔ servir papá ná. Papá ná bo tɛ ɖu nǔ kpo ɔ́, bɔ mi jɛ nǎ ɖu gbé, mi húzú dó gannú mitɔn mɛ bó ɖu. Vǐ ce lɛ́ɛ ko tunwun mì, bɔ yě tunwun ɖɔ nú è zě ká bónú ɖɔ é ké nǔɖuɖu kpo ɖ'é mɛ wɛ, è nɔ húzú dó gannú mɛtɔn mɛ bó nɔ ɖu, é nyí è nɔ ɖu dó papá sín gannú mɛ ǎ, hǎba mɛ nɛ́. Hwɛ mɛ ɖě ma ɖó tito nú papá ǎ, papá ma ɖó tɛnmɛ ɖěbǔ ɖo xɔ ɔ́ sá ǎ, é ma ɖó agbǎxásun tɔn ɖó vo ǎ, é ma ɖó nǔɖuká tɔn ɖó vo ǎ. Ɖě a ɖo xó ce se wɛ din ɔ́, ɖyɔ̌ walɔ énɛ́ ɔ́, nú fífá ní mɔ tɛn byɔ́ hwɛndo towe mɛ. Jezu do nú mi. É dó nú mi lɔmɔ̌ nɔ e Ernestine. Xó sɔ́ hwedó ɖiɖɔ wú ǎ, ɖó gan e mɛ è nǎ mǐ ɔ́, gan ɔ́ mɛ ko vɔ bǐ sésésé. Hǔn nɔ e Ernestine, bó ná dó fó dɔn, ɖó mi ko ɖɔ xó sukpɔ́ sukpɔ́ sukpɔ́, nǎ byɔ́ sín mi sí kpowun ɖɔ xó tɛ́ mɔ̌ wɛ mi vɔ́ ɖó kpowun bó ná dó dó é ɖabɔ nú xɔ́ntɔn mǐtɔn e ɖo mǐ kpɔ́n wɛ lɛ́ɛ ɔ́, ɖó mǐ kɛ nu dó xóta ɖagbe ɖagbe ɖé wú, bɔ è ylɔ́ ɖɔ fɔnlín ɖo hwɛndo mɛ. Mǐ kɛ nu dó nyɔ̌nu lɛ́ɛ sín akpáxwé, bó lɛ́ kɛ nu dó súnnu lɛ́ɛ lɔmɔ̌ sín akpáxwé. Nɛ̌ mɔ̌ wɛ è blǒ gbɔn, bɔ nǔ bǐ ná yi dó nǔganjí ɖo hwɛndo ɔ́ mɛ? Nǎ byɔ́ sín mi sí ɖɔ nú mi ɖó xó ɖé kléwún, bó ná ɖɔ bónú mǐ ná dó klí ta nú nǔwiwa ɔ́, mi ní ɖɔ. É ná cɛ nú mi. Mǐ ɖɔ xó dó fɔnlín wú, bɔ súnnu nɔ ɖi fɔnlín, bɔ nyɔ̌nu lɔ nɔ ɖi fɔnlín. É hán ɖo fí we lɛ́ɛ ɖěbǔ ǎ. Súnnu, hwɛ mɛ ɖě ɖo fɔnlín ɖi wɛ ɔ́, un vɛ we ɖɔ ɖǒ kan dó nǔɖé wú bó wa. Fɔnlín e ɖi wɛ a ɖe bɔ ma ba nǔɖé ná wa ǎ, é wɛ zɔ́n bɔ nukúnmɛ nyanya sukpɔ́ ɖo xɔ ɔ́ sá hǔn. É wɛ zɔ́n bɔ xomɛsin ɖo hwɛndo ɔ́ mɛ sín. É wɛ zɔ́n bɔ tagba ɖo hwɛndo ɔ́ mɛ égbé sɔ, égbé sɔ fífá ma ɖe ǎ hǔn. Tɔ́n sín xwé bó ba nǔɖé bó wa. A lɛ̌ kɔ wá, awǎjijɛ ná ɖo xɔ ɔ́ sá. Nyɔ̌nu, wlǐ bo nú nǔɖé kéwún bó wa. Ɖó étɛ́wútu? Súnnu si wa nǔ bǐ nú we sín ta káká zé afɔ ǎ. Nú a ka wá yi ɖó ta ɖagbe bɔ asú towe ɖɔ nɔ xwé gbe ná tɔ́jú we ɔ́, a ɖo xwé gbe hǔn, tunwun ɖɔ azɔ̌ ɖě kún kplá we ɖɔ a nǐ tɔ́jú asú towe bónú a nǐ lébe n'i ganjí. Nú a lébe n'i ganjí ɔ́, a nǎ ɖu gbɛ tɔn. Jezu do nú mi. É ná cɛ nú mi, nɔ e Ernestine. Xɔ́ntɔn mǐtɔn hwɛndo mɛ ná fá tɔn lɛ́ɛ e mi, égbé tɔn sɔ́ ɖo mɔ̌ ná hu wɛ káká ɖé ǎ, ɖó mǐ ɖɔ xó bó yi dǒ yi dǒ slɔ́ nú xóta ɖě wɛ mǐ zé bó ɖo nu kɛ d'é wú wɛ ɔ́. Hǔn ényí ɖɔ vlavo bónú ɖɔ jlé a ba ná ylɔ́ mǐ bó ná kan nǔɖé byɔ́ alǒ a ba ná gɔ́ alɔ nú mǐ ɖo ali ɖé ali ɖé nu ɔ́, alǒkan e a nǎ ylɔ́ bó ná se gbe mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖíe: nukɔn nukɔntɔn ɔ́ wɛ nyí 96 92 70 55. A ma ylɔ́ mǐ ɖo énɛ́ ɔ́ jí ǎ, a hɛn a nǎ ylɔ́ mǐ ɖo 68 85 28 86. A ylɔ́ we énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ ɖokpó jɛ́n wɛ ɔ́, mǐ ka ná sɔ́ ylɔ́ nú we. Mǐ wɔn mɛ e ɖo mɔ yaɖéyaɖé jí bó ɖo yɛ mǐtɔn lɛ́ɛ yí wɛ, bó ɖo gbe mǐtɔn yí wɛ, bɔ mi ɖo gbe mǐtɔn se wɛ, bɔ é nyɔ́ se nú mi, bɔ yɛ mǐtɔn nyɔ́ kpɔ́n nú mi lɛ́ɛ, mǐ wɔn yě ǎ. Aklúnɔ ní ɖó tɛn tɔn mɛ nú ɖokpó ɖokpó étɔn. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́, mǐ gbɔn fí, bó lɛ́ dó gbe nú tɔ́ mǐtɔn gbigbɔmɛ tɔn ɔ́, ɖɔ ɖ'ayǐ tɔ́ François Xavier Alɔkpé ɖo fí e ɖe din bó ɖo mǐ kpɔ́n wɛ ɔ́ ɖɔ mavɔ mavɔ ní dó n'i ɖo kpɔ́ súsú mɛ. Xɔ́ntɔn mǐtɔn lɛ́ɛ, mǐ ní ɖɔ é yi hweɖévonu. É ná cɛ nú mi. É ná cɛ nú mi ɖésú. Hwɛndo mɛ ná fá, hwɛndo mɛ ná fá, hwɛndo mɛ ná fá, hwɛndo mɛ ná fá ɔ́, nǔwiwa mitɔn e nɔ kɛ nu dó hwɛndo mɛ xó wú ɔ́ wɛ. Asú kpó asi kpó ɔ́, è ɖó ná nɔ mɔ ɖɔ nǔ ɖěbǔ tɛ jijɔ wɛ káká. É nyí xó ɖé wɛ ɖo tají nú mɛɖé ɔ́, è nǎ tɛ́nkpɔ́n káká bó ná ba kanmɛ ɖé, bó ná nɔ ɖɔ. Nǔwiwa élɔ́ ɔ́, mi ná nɔ kpɔ́n ɖo gbǎvínǔkpɛ́nnɔ Pɔ́ TV jí hwɛhwɛ.